con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Se fue de campaña por unos meses en un jet con champaña en el 2013. Viajó con Ferreira y también con Uceda, todo auspiciado por la empresa OAS Internacional. Con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Llegó a Sao Paulo a hacer unas fotos para su campaña pagada por garotos. Fueron 3 meses que fue ocupado el jet privado de la empresa Tap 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 Tap. Con Meo Arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. A su regreso realizó una gira por todo Chile, el candidato del blog. busco a la Karen para ir a Conce. Se supo todo desde este entonces. Yeah. Con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Salió en los diarios el jet privado que Marco Enríquez había ocupado. Por una foto del avión no pudo mentir lo que pasó del viaje a Brasil. Todos cuestionan su escala en Brasil. Nadie le cree en todo el país. Con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión. Directo a Brasil con Meo arriba de un avión. Viajando gratis con Meo arriba de un avión.